Assalamualaikum semua. Terimalah suasana hari raya bersih bahasa Bajau sempurna. Wa inna palawai Ramadan, magpuasa rembulan, tak kasab Syawal sambutam, makasanang atay, anak muda malataan, kami mon amole nilahat, onggo amma kalasigan, magsukul ang bagakiran, magbalos iyuman, magsalam, magjiara-jiaran, bisalana agatan, magampun-ampunan, suasana hari raya, minsan lumaingga-maingga, amuan katanlangan, amasan ng atay.